Ahora chicos, vamos a enseñarles cómo hacer un avión que vuela lejos y mucho. Primero vamos a comenzar doblándola así, a cualquier persona así. Bien. Ahora vamos a hacer este paso de acá hasta acá. Así bien. Después esta hoja hasta acá. Que quede bien la línea las dos. Y después chicos arrancamos a hacer esto así. Y después esto así. Y así chicos es como hacemos el avión que vuela más lejos. Después le vamos a enseñar una prueba de cómo vuela. Vuela mucho. Así. Doblamos este para acá. Listo. Después le hacemos una línea así. Así. Después movemos esto así. Listo. Después esto hasta el otro lado haciendo lo mismo. Y después lo probamos. ¿Verdad? Lo tenemos que tener acá y el otro acá, acá y acá. Y el otro acá. Después lo tiramos. Y vuela mucho. Ahora lo vamos a